Pamiarsa, ngeninin indik limbaknyane virus bawi ring Desa Bila, Kecamatan Kubutambahan, kapanggihin pikobet puniki durung sida kadabdabin becik sane nangiang pekeng saking krama. Parindikan punika kabaosang ring sela galah rapat internal Dewan Buleleng sareng Dinas Pertanian Buleleng. Rapat sane kamargiang olih Komisi 2 Dewan Buleleng puniki ngamanggihin 294 bawi sane mati kantun wenten ring kandang PT ABS sane durung matanem santukan kirangnyane pamikarya irika. Ketua Komisi 2 Putu Mangku Budiasa nlatarang, paiketan saking Dewan pacang gelis medalang pamanggilan majeng PT ABS sane taler nenten sida nyiagayang sarana alat berat anggen nanem bangke bawi inucap ngantos ngruruh ring Pemkab Buleleng. Pertanian turun membawa eskavator, menggali lubang dan menimbun, dan dijelaskan sekali secara detail. Kami ya jujur, ya kami nggak bisa terima lah untuk skala usaha yang memang mengabaikan hal-hal prinsip berkaitan dengan safety, pengamanan, pengelolaan perusahaan. Jadi itu yang memang kami soroti tadi, sehingga kami mendesak dinas terkait untuk memberikan teguran keras kepada pihak perusahaan ini, sehingga ke depan tidak lagi terjadi seperti hal itu. Ya, kalau memang dengan teguran ini dia mengabaikan, ya kenapa tidak? Cabut aja izinnya. Itu juga tidak memberikan dampak apapun. Pemkab Buleleng sampun ngelingang indik teknis kesehatan hewan majeng perusahaan inucap. Dinas Pertanian taler sampun ngwantu antuk ngaryanin bangbang anggen nanem bawi sane mati. Santukan para dewan akeh nrima pekeng saking krama, saking ambu kaon bangke bawi. Kita sudah memberikan teguran. Dan juga kalau memang menutup kan bukan hak kami. Itu ada yang memberi izin, berarti yang memberi izin menutup. Kami dari segi teknis kesehatan hewannya saja. Jangan sampai nanti kita agak terlalu jauh lah. Tapi kami kemarin kan karena kepedulian kepada masyarakat yang baunya, terpaksa Pak Kadis menyarankan untuk bawa alat besar, alat berat ke sana untuk membuat lubang. Akehnyane bawi sane mati nadak sakadi puniki, kakantenang mamargi ring makatah wewidangan Kabupaten Buleleng, sajabaning Kecamatan Sukasada miwah Kecamatan Busungbiu. Dinas Pertanian rauh mangkin kantun nyantosang hasil laboratorium bawi sane mati nadak ring Buleleng. Komang Yuda, Bali TV.